Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws yog, ntawm no kuj yog ib lub tsev mab phav Hmoob Lauj nyob rau Xiav Khuam na, yog tsev mab phav Hmoob Lauj ob na. Nyuam qhuav pawj tau tshiab tshiab no yog, tus nqi tseem pheej yig kawg nkaus li na, ib hmo 50 phav xwb na, thiab lawv kuj a na mais zoo kawg li thiab. Hoob tej los tshiab kub khiv xwb na, kuv mam li coj nej mus nkag mus saib hauv yog, thiab yog leej twg los rau Xiav Khuam no kuj los pw tau na, nyob kiag hauv nroog Xiav Khuam ntag, nyob kiag hauv lub moos thej xab npas Xiav Khuam ntag na. Kuv mam li coj nej mus saib sab hauv seb zoo li cas na, seb puas xis nej thiab yom. Mab phav no kuj yog nyuam qhuav taab tau tshiab tshiab na, yog mab phav Hmoob Lauj na. Nyob rau peb Xiav Khuam no mab phav Hmoob Lauj ces nyuam qhuav muaj yog ob lub xwb na. Lawv tis lub npe hu ua mab phav Hmoob Lauj na, nyuam qhuav muaj ob lub xwb na. Kuv mam li coj nej mus saib hauv seb zoo li cas na. Ntawm no yog hoob nkag mus yog, muaj ib tug kab ces pem no. Yuav tsis tsuag, kuv mam li mus qhib ib tug kab ces no rau nej saib, seb nej puas nyiam. Nrad yog hoob pais nrad. Kuj zoo li no, kuj tseem tshiab kawg nkaus li, kev cua los muaj tib si na. Tab sis xiam daim qhov hais tias lawv kuj npaj tsis thaj thiab yog tshuav nees tsis tau muaj na, tab sis hoob tshiab npaum li no na. Hoob nab los muaj qhuav ib yam nkaus. Kuv mam li muab rau nej tau saib. Tshiab npaum no na. Yog leej twg nyiam no los pw tau thiab, kuj tsis kim thiab, tsis kim kiag li los mas Xiav Khuam ces yog ib hmo 50 phav ces pheej yig kawg nkaus li na. Li no xwb yom.